Hai guys, aku mau unboxing yang dari Shopee aku yang membeli benda-benda yang di Shopee guys. Pertama beli apa ya? Ini yang Lego. Ini yang mana ya? Ini duluan. Kita mau unboxing yang boneka tangan guys. Kayak gini nanti dibuat. Ini guys, aku yang nylon, adekku yang kepibarapin. Ayo kita buka. Ini guys, gemes ya nylonnya. Gemes. Udah tahu tuh. Ini ya guys. Ini bisa ditarik. Aduh. Nah, ini guys, sudah guys. Aduh. Gimana ini? Ini guys, bagus, aku mau. Hore, gemes. Aku ini mau ditempelkan ke pegangan tas aku guys. Oke, sudah dulu. Gemes. Kenapa? Ini. Ini guys, aku mau buka yang boneka guys. Aku stitch yang warna ungu, adekku yang lotso. Buka. Tada! Ini boneka aku yang beli guys. Ayo kita buka. Ini kita mau buka guys. Ini Adi. Ini bisa dibuka. Gemes guys. Aku yang stitch yang ungu guys. Bisa dibuka juga loh. Tuh gemes. Aku mau buka yang lain guys. Aku mau buka yang boneka kelinci guys. Ayo kita buka. Tada, ini boneka aku guys, yang kelinci. Aku yang wortel, adekku yang strawberry. Ini ada seletingnya loh. Ini isinya kelinci. Mari kita buka. Nih. Wih. Tuh, 2, 3. Ih, gemes. Ini guys kelincinya. Oke, udah guys, sekarang aku mau buka yang lainnya. Tapi ini yang terakhir ya guys. Ini paketan yang terakhir guys. Ayo kita buka. Ini buka belembok ya guys. Aku maunya yang ini guys. Semoga ya. Aku pengen yang ini. Ini. Enggak, waku kuku. Oke guys, kita buka. Mana? Kita buka. Ya benar. Dapat ini. Ih, benar aku. Dapat ini. Gemes. Nih, tada. Jadi dapat ini. Keliru dong. Tapi aku. Oke guys, bye bye.